تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على الله توكلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم يا رحمن يا رحيم، علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. وفقه أولادنا وذرياتنا وقومنا جميعا في الدين. وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين. واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين في جنات النعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ya Allah, bagi-Mulah segala puji dan segala syukur. Sama-sama kita mengucap syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan setiap kali kita dapat terima nikmat Allah. Tapi memangnya, dan sememangnya kita ni tak ado berhenti-berhenti terima nikmat Allah tu. Nah, sebab tu kita tak boleh berhenti daripada memuji Allah dan bersyukur pada-Nya. Ibu, hari ni satu lagi nikmat yang kita akan terima seperti biasa setiap hari Khamis. Nah, majlis kita di Semakom Islam ini. Dan hari ini kita akan bersama dengan surah An-Nur lagi, masih lagi dengan surah An-Nur, ayat yang ke-55 dah hari ni. Nah, yang mana surah ni ada sebanyak 64 ayat. Nah, 64 ayat semua. Alhamdulillah. Itulah หลักสูตรชีวิต kita. อัลกุรอานคือหลักสูตรชีวิตของมนุษย์ Al-Quran adalah sebuah buku yang, sebuah kitab, sebuah, apa dah, asal panggil, dia panggil คัมภีร์, nah. Kita panggil kitab, kitab yang selaku คู่มือชีวิต kita. Nah, hidup kita nak sempurna, nak selamat dunia akhirat, maka inilah satu-satunya kitab yang boleh mengajarkan kita segala-galanya. Nah, bagaimana Rasulullah, pada Allah Subhanahu Wa Taala membina hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. สร้างชีวิต Rasulullah. Nah, Al-Quran adalah sebuah kitab yang membina hayat Ar-Rasul dan para sahabat radhiyallahu anhum. Ini ada dalam buku halaqah Quran kita. Nah, ada kitab dan biasa ada banyak kan ada buku ni. Nah, siapa ada buku ni, patut benar kita akak-akak baca buku ni. Kerana dalam buku ni, dalam, ambil sikit kecek hari ni adalah Al-Quran adalah membina hidup Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum. Bagaimana Tuhan bina, Tuhan สร้าง. Nah, Tuhan didik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah, dan sahabat Nabi radhiyallahu anhum dengan Quran ni. Nah, Buku ni banyak kumu bagi kito. Nah, pedoman kito nak kena Al-Quran setau mano, apakah Quran kito, Al-Quran yang ado di tangan kito ni duk ngaji selamo-lamo doh ni. Mako bacolah buku ni. Nah, buku ni satu-satunyo buleh memberi ilmu sangat banyak pado kito. Tok Guru kito tulung, apo panggil, tulung kare, tulung cari pado hadis-hadis Nabi, ayat Quran, mai hipung-hipung untuk kito pehe, nak kena Al-Quran lebih banyak lagi. Nah, walaupun kito duk mengaji Quran lamo doh, nah. Tapi hari ni hakikatnyo ngaji Quran tapi tak kena Quran. Itulah suatu perkaro yang sangat kito sedih hari ni. Nah, อ่านกุรอานนานแล้ว nah, tapi kito ไม่เข้าใจ Quran, kito ไม่รู้จัก Quran จริงๆ nah. ไม่รู้จักจารึกซึ้ง nah. Mako marilah kito, nah, sapo ado doh buku ni, samo ado Siye ko bahaso Melayu ko, nah, bacolah buku ni, nah. Tapi kito nak baco, kade-kade duk baco sikit gitu yo, nah. Tak ado baco secaro sungguh dok, nah. Kalu sapo duk ติดตาม majlis ilmi hok syekh kito di Tani tu, yo ado doh duk royak, ado aja doh buku ni, nah. Itulah kito kade-kade kito baco sore tak pehe. Nah, baco sore ni tak pehe. Bo kito denga, baco rama-rama tu, Tuhe wi hidayah suku pulo. Nah. Telah kito baco sikit sini. Nah. Kato bagaimano Allah Taala bino hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membina syakhsiah Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuhe สร้าง apo nge, peribadi Rasulullah. Doh, บุคลิก gapo doh? Keno ado kecek บุคลิก kito? Peribadi Rasulullah. Nah. Tiko, apo doh? Syakhsiah Rasul sallallahu alaihi wasallam, Tuhe aja habih. Ambik hari nak bino dio, didik dio. Nah, tak ado didik nge mugo lain kecuali denge Quran satu yo. Nah, bagi ni tidak mustahil kalu kito nak gi baik, nak jadi juruh jugo denge Quran ni. Nah. Sejarah telah bukti bahawa Allah telah bina hidup dan syakhsiah Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan Quran saja. Nah, ประวัติศาสตร์ royak siap doh kato Rasulullah tak ado ngaji lain. Rasulullah tak ado ngaji lain, tak ado ambik ilmu daripado lain, hanyo daripado Quran saja. Nah, itulah Rasulullah. Yang dimulai dengan ayat sulung, ayat Quran yang mulo-mulo sekali gapo? Iaitu اقرأ باسم ربك الذي خلق. Nan ayat แรก nah, ของใน Quran. Nah, mulo dari situ, iaitu mulo Tuhe didik Rasulullah suruh baco dulu. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Ha, dah, suruh ngaji dulu. Suruh ngaji, baco-baco suruh ngaji dulu dah. Ngaji mulo-mulo sekali itu ngaji kena Tuhe. Nah, باسم ربك. Nah, الذي خلق. Ha, tu mulo-mulo ayat Quran turun. Nah, kerano bacaan ni, bacaan atau baco การอ่าน ni adalah kunci pintu ilmu. Nah, กุญแจความรู้ Nah, การอ่าน ni คือกุญแจความรู้ Nah, adalah kunci pintu ilmu yang pertama selaku bahan bagi tugas kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyebarkan rahmat kepada sekalian alam. Nabi kito ni Tuhe nyo gi duk belok dio lamo mano dah. 40 tahun Nabi tak makno sekaro, tak ado mengaji sekaro. Dah, mari panda denge Quran so yo. Nah, ngaji Quran, ngaji ศึกษาผู้ใหญ่ lah dah. Tuhe aja ศึกษาผู้ใหญ่ Nabi ni. Nah, ngaji ko umur tuo 40 baru mulo ngaji. Masya-Allah. Nah, tapi ngaji bendo hok sungguh hok molek ni. Jadi, nah, yo beruboh teruk, nah, beruboh kepado ke arah kebaikan. Nah, itulah Rasulullah sebagai kerjo jadi rasul dalam nak menyebarkan rahmat kepada sekalian alam. Tuhe aja Nabi mulo-mulo sekali aja denge Quran dah. Iaitu suruh baco, suruh ngaji. Nah, itulah hakikat Islam. Itulah hakikat Islam. Nah, Islam ni ialah berdasarkan ilmu wahyu dari Allah Al-Alimul Hakim. Itu Islam. Nah, kalu Islam itu ambik tahu mano, yo tu royak, yo ni royak, buke Islam lagu tu. Islam ni keno daripado wahyu. Nah, daripado Al-Quran saja. Nah, Al-Quran mai mano? Iaitu diturunkan daripado Tuhan Al-Alim Al-Hakim. Nah, jelah dah. Kito lah ni dok tak jadi, beratus-ratus tahun dah tak jadi, tak jadi, tak bersungguh kito. Nah, kerano kito dok ambik Islam capur nge bendo lain. Dah. Ha, tak, buke hok original. Buke hok asli dok. Nah, Islam ยังไม่แท้ dah, Islam ปลอม hok kito ni. Islam tak dok ปลอม, tapi kito gi duk capur ปลอมแปลง tu. Nah, kito gi duk capur aduk tu. Nah. Kemudian, lepas pado turun ayat Iqra tu, Allah bina, Allah sang pulok Rasulullah dengan ayat, "Ya ayyuhal muzzammil qumil laila illa qalila." Ha, tu sang pada ayat ni turun muai pulok. Lepah dah tu, ayat turun ni pulok turun. Wahai orang-orang yang berselimut, dirikanlah salatul lail kecuali sedikit dari masa malam untuk rehat. Bangun semaye male. Oh, dah. Nabi sallallahu alaihi wasallam amal sungguh ayat ni. Sahabat-sahabat Nabi pun begitu juga. Ayat ni turun belum pada semaye lima waktu lagi. Nah. Ha, belum pada semaye lima waktu lagi turun ayat ni. Nah, ก่อนละหมาดฟัรฎุ 5 เวลา. Nah. Ha, lepas tu 13 ปี. 13 ปี Nabi, sahabat-sahabat duk semaye ngak ni. Semaye qiyamul lail. Nah. Ha, nah. Kemudian semaye male ni ialah cara nak apa panggil สร้าง apa panggil จิตใจ kita wi เข้มแข็ง. Nah, cara, dah. Ya ada baca tenang hati, kuat-kuat hati. Nah, ya ada berlaku, boleh berlaku orang semaye qiyamul lail. Nah, subhanallah. Nah. Di mana pada masa ayat Muzammil turun tu, masa tu solat lima waktu belum lagi difardukan. Qiyamul lail ni turun, อัลลอฮ์ส่งลงมาในโลกนี้ก่อนที่ อัลลอฮ์จะ pada สั่งให้ละหมาด lima waktu tu lagi. Nah, kerana salatul lail adalah cara yang terbaik dalam munajat Allah. Nah, cara kita nak munajat Allah, nak เข้าเฝ้า Allah, cara kita nak mai bisik dengan Allah, ไม่มีทางอื่นที่ดีที่สุด นอกจาก salatul lail, semaye male. Nah, qiyamul lail. Nah, qiyamul lail ni คือวิธีการที่ดีที่สุด dalam kita nak cari Tuhan. Dah. Ha. Tengah hari pun molek, tapi tak sama dengan male. Nah. Dalam semaye male ni kata membina kejatian diri, jati diri. Ha, jati ni mato gapo kak? Jati. Kita tak jadi kecek mano ha jati ni dah. Ha, ke apa dah? Apa dah, keaslian diri. Gitu dak? Nah, dah. Sejati. Nah, membina, ya, tulis ni atau membina kejatian diri. Nah, jati, bukan sejati dak? Bukan sejati diri. Wallahu a'lam. ความเข้มแข็ง pada kekuatan diri bukan? Mi pun tak faham kejatian diri bahasa mana ni? Ha, tua kita ni. Nah, ceh. Nah. Ha. Sejati diri. Wallahu a'lam ni, orang tanya orang kat orang Indo dah tu bahasa Indo ke bahasa mana tak ni. Nah. Itulah semaye male. Semaye male boleh ฝึก kita dah, jadi kita ni gagah, kuat. Nah, ha. Lepas tu dalam semaye male juga kita boleh buat gapo lagi? Meminta segala keperluan dan kekuatan dalam membina syakhsiah Ar-Rasul dan membangun ummah wahidah. Oh, nah. Segala keperluan, segala hajat kita, kita boleh minta dalam semaye male. Nah, ha itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda banyak lah semaye male. Nabi kata siapa nak itu apa dosa, ada apa? Setiap malam Allah Taala duk tawar di sebelah akhir malam tu. Di sebelah akhir malam, 1/3 malam. Nah, mana kata di sebelah pukul 3, pukul 4, orang kat ni. Nah. Tiap-tiap malam tu duk tawar. Nah, tawar kata siapa nak itu apa dosa, maka aku akan hapus dosa. Siapa nak minta hajat dia, aku akan terima. Aku nak akan tunai hajat dia. Siapa nak minta apa dah? Siapa nak minta apa ni? Siapa nak ampun dosa, nak taubat, Tuhan nak ampun dosa dia. Siapa ada hajat gapo, nah, Tuhan nak wi hajat dia. Siapa nak doa gapo, Tuhan nak terima. Tiga perkara tu nak malam duk wi tawar kita. Nah, ha ni, tak apalah. Nah, nasib baiklah orang kepada orang bangun masa-masa tu. Nah. Ha, itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khasnya dan sahabat umumnya. Nah, dalam masa yang sama baginda dibina oleh ayat pula. Dalam masa tu juga, lepas dah turun ayat Muzammil nak bina peribadi, bina jiwa, lebih kuat. Nah, maka dia turun ayat tu pula, ya ayyuhal muddathir. Nah, qum fa'anzir. Maksudnya, wahai orang-orang yang berselimut, bangkitlah dan berilah amaran dan peringatan kepada manusia. Ayat tu turun pula mai ke tu pula. Jelas tu juga. Nah, ayat mari คำสั่ง suruh Nabi gi dakwah. Nah, suruh Nabi gi dakwah. Hei, orang duk selimut, orang duk selimut kata tak gi mana, tak gi mana. Qum fa'anzir. Tak ada kerja gapo, bangun, gi kerja, gi dakwah. Ha, nah. Islam dio keno pakak beroyak ko ore. Neh, khosnyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maso tu, ayat ni Tuhe kato, apo doh? Ulama kato Tuhe lantik Rasul suruh jadi sekerjo Rasul ni, sekerjo kerasulan dio. Nah. Bangun gi dakwah nah. Nah, gi beri amaran dan peringatan pada manusia. Nah, itulah tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tugas dakwah. Nah, หน้าที่หลักของ Rasulullah คือดะวะห์ ไปเผยแพร่มนุษย์ ให้รู้จักศาสนาของอัลลอฮ์ วิถีชีวิตของ Allah Taala suruh kito hidup atas dunia gini. Nah. Dan seru manusia kepada kitab Allah. Nah, sebagai cara hidup yang amat sempurna bagi manusia. Hari ni kito, hairanyo pak kito hari ni, kitab Allah pakat duk baco belako doh. Nah, tapi hari ni kito nok รณรงค์ semula. Nah, nok พัฒนา jadi buke baco sajo. Ha tu. Nah, hari duk baco kitab Quran doh. Nah, buke sekadar tu sajo hok kito nok hari ni. Tuhe buke hata Quran mari suruh baco, suruh dengung gitu sajo dok. Nah, ha, itulah. Ha, kito tengok hari ni, tigo dasar ni. Nah, Iqra, ya ayyuhal muzammil, qumil laila illa qalila, ya ayyuhal muddathir, qum fa'anzir. Ni tigo ayat, tigo surah ni, iaitu Iqra, surah Iqra. Nah, dale nok bino hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah, Tuhe mari nge tigo surah ni adalah ayat yang mari nok panggil bino. Nah, สร้างบุคลิกภาพ, keno dok บุคลิกภาพ? Ha? Keno dok? Ha? Sosial tak anak. Nah. Ha. Peribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul, nah, dan sebagai contoh kepada umat manusia semuanya. Nah, di peringkat mulo-mulo tigo surah ni. Iqra, bacalah ayat-ayat Allah dan hikmatnya. Nah, sama ada baca ayat Quran yang diturunkan maupun ayat kejadian Allah. Nah, seperti langit dan bumi. So baca habih. Nah, tengok langit gapo, tengok bumi gapo, tengok kayu gapo, tengok semuo tu suruh apo panggil, suruh kaji, suruh tengok, tengok suruh mikir. Ha, tu makno baco nah. Ha, yo istilah kito dio ngajinyo, ngaji dale kelah, ngaji dale masjid, ngaji luar masjid. Nah, apo panggil gapo sepengoh กศน. apo. Nah, ระบบนอกโรงเรียน. นอกโรงเรียน ni banyok benda. Nah, istilah kito ngaji นอกโรงเรียน banyok benda. Nah, buke suruh ngaji dale โรงเรียน sajo dok. Nah, ilmu duk dale luar sekoloh tu lebih banyok lagi. Nah, atau yang pentingnyo Islam, suruh kito ngaji. Nah, suruh kito pehe, suruh kito kaji semuo tu. Tu makno baco doh, baco. Allah, nah, yo semuo tu tak pana nok wak sore tu. Nah, tak pana nok wak sore kito. Nah. Yang keduonyo, dale ayat qumil lail, dale surah ayat Al-Muzammil tu, dirikanlah solat malam. Tu perintah dale ayat surah Al-Muzammil. Kerana solat adalah sebaik-baik cara dalam munajat Allah Al-Barrur Rahim. Nah, Al-Birrur Rahim. Al-Barrur Rahim. Nah, Al-Barru, Al-Birru. Nah. Demi mengisi ruh dan menghubungi kekuatan syakhsiat Rasul dengan kekuatan Allah Al-Wahidul Qahhar. Ha, tu semaye male. Dah semaye male khasnyo. Nah, dirikanlah solat malam ni tujuannyo tu Rasul Nabi semaye ialah dale ayat Quran suruh semaye tu kerana solat ni adalah sebaik-baik cara dalam kita nak mengadap Allah. Nah, mengadap Allah demi nak mengisi ruh, nak kemah ruh, nah, nak kukuh ruh, nak gagahkan ruh kita dan nak menghubung kita. Nah, hubung kita, hubungkan kekuatan syakhsiat Rasul dengan kekuatan Allah Al-Wahidul Qahhar. Ha, tu Rasul. Nah, kita hari ni pun boleh tak kata. Nah, terperhati orang tak semaya ni, Allah, nampak nah. Nah, jiwa lemoh, nah. Roh dia lemoh, tak gerak, nah, mudah penyakit banyak, nah. Mudah penyakit, nah, mudah penyakit, nah, mudah jadi gitu gini, nah. Ha, itulah orang tak ada semaya, nah. Yang ketiga pula, qum fa anzir dalam surah Muddathir. Tuhan bina, Tuhan, dalam ayat surah Quran, dalam ayat surah Muddathir tu, Tuhan perintah pada Nabi, qum fa anzir. Bangunlah dan berilah amaran kepada manusia. จงไปเผยแพร่ Nah, Ayat ไปเผยแพร่ ni mato kerana itulah tugas asasi bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerja dakwah ni kerja งานหลักของ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, งานหลักของ Rasulullah itu dakwah. Tak ada kerja lain dia. Nah, dah. Sebab tu kita nak jadi, hari ni pun kita bukan semesti kata kita kena kerja lain, tak boleh nak kerja dakwah. Kita boleh dakwah semua. Nah, kita duk nak boleh dakwah cara dia nak. Nah, kita jadi orang ครู boleh dakwah cara ครู. Nah, ambil peribadi kita, ambil งาน kita ni เป็นมุสลิมที่ apa panggil, ที่ดี. Ha tu. Dakwah kita dengan hal lalu dah, dengan perangai kita tu. Nah, ha itulah dah. Duk mana-mana pun kita ทำงานด่าวะห์ได้ ไม่ใช่ว่าต้องอยู่ใน ต้องพูดอย่างเดียว นะ ด่าวะห์คือวิธีการ วิถีชีวิต kita tu. Nah, kita tunjuk kepada manusia dengan cara kita, akhlak kita, akidah kita. Nah, hok lebih laginya akhlak kita tu. Nah, perangai kita tu. Nah, itulah cara dakwah ที่ดีที่สุด. Nah, sebab tu hari ni kita duk kecek dah barang ni lepas pada. Nah, bila kita orang Kelubung, bila kita orang duk nampak dan menampak contoh kata kita ni, apa dah, ขยันละหมาด ใส่ผ้าคลุม gapo, ใส่ญุบะห์ดีแล้ว tapi นิสัย kita, nah, akhlak kita, nah, ingat dak mi gi di หาดใหญ่ mari, mi rasa nak bawa nak tunjuk, mi kejut kat tu, nah, อาจารย์ kita ไม่เคยคิดแบบนั้น nah. อาจารย์ Babli kita, Ustaz Babli kita, dia kata jangan jadi serupa gagak. Nah, gagak nah, อีกา dia kata. นกกา nah. เห็นภายนอกแล้วหน้า gapo apa, น่าเกรงขาม nah. Pakai ชุดญุบะห์ hitam molek, น่าเกรงขาม. Tapi ที่แท้แล้ว กินซาก กินซากศพ nah. กินสิ่งเน่าๆ nah. Allahu Akbar. Orang baik kecek orang. Nah, dah. Orang panggil orang baik ngupak orang ni กินซากศพ. Ha, dah. Auzubillah min zalik. Nah, auzubillah min zalik. Oh, dah. Pasal kejut kami tu. Dah. Ya, kita tak je mikir tu dah. Ha tu orang panggil Iqra dah tu. Nah, kalau kita tengok burung, tengok gapo, semua hok Tuhan jadi ni. Nah, boleh mikir dah, boleh tu mikir mari tiap dengan kita. Nah, tiap dengan kita. Insya-Allah. Ha itulah. Itu Quran yang dok ngajar kita. Banyak lagi kita boleh tahu dalam surat-surat ni. Nah, dalam pedoman halaqah Quran, minta sapa dah, jangan dok taruh dalam mari saja. Nah, tolong ambil lah sapa nak kenal Quran, apakah Quran? Nah, จงอ่านหนังสือคู่มือ halaqah Quran ni. Nah, kita akan lebih kenal Quran kita dok baca hari ni. Nah, insya-Allah. Wallahu a'lam. Ha tu sekat tu dulu. Nah, wallahu a'lam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hari ni kita masuk tengok ayat yang ke seterusnya dalam surah An-Nur. Kita akan belajar pula surah An-Nur hari ni. La ilaha illallah. Ayat yang ke-55. Nah. Oh, ayat ni payah sikit. Nah. Ayat ni ใหญ่มาก ayat ni. Nah. Ha, kita baca sikit dah. Baca, minggu baru kita baca dah, tapi masa nak baca sekali lagi ayat ni. Nah, tokak faham molek ayat ni. Wi kemudahan pada kami, bagi kami hok kecek ni, wi mudah boleh kecek, nah, dengan betul. Dan wi faham kepada orang je dengar, insya-Allah. Nah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Masya Allah. Ado ayat 60 depe. Kiro-kiro minggu depe doh kito temu ayat tu. Ha, tok keno paka juboh. Ha, suko pe tok keno paka juboh. Nah. Ha. Ayat tu kato tok keno paka, tok keno tudung muko pun tok apo. Nah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Habih. Nah, itulah sajo kito baco hari ni. Itu pun kito nok des kat mano tu hari ni. Tengok tafsir dale ayat 55 tu ayat besa dio. Nah. اللهم بارك لنا ووفقنا واهدنا بهذه الآيات. Belum pado ini kito belajar ha gapo doh hari ni? Ha ore munafik. Nah. Dale manusio rama-rama ni, dale rama-rama manusio ni adolah Tuhe becek manusio peranga, atah peranga dio. Nah, ore tok se pado ajare Allah, คนที่ปฏิเสธ บอกอะไรก็ไม่เอา นะ ไม่ยอมฟัง ไม่ยอมดู ไม่ยอมพูด นะ Makno kato gapo ni? ปฏิเสธอย่างเดียว Hok tu panggil ore kafir. Nah, คนนั้นคนกาเฟร nah, ore kafir lagu tu. Nah. Kecek. Kelum yang keduo ialah kelum yang napok molek doh luar, ภายนอก. Nah, ภายนอก tu molek, comel, nah. Sempurno, nah, perfect. Tapi dale tok comel. Nah. Samo kito tok tahu kalu Tuhe sendiri tok royak. Oh, kito sendiri, Tuhe sendiri tok tahu. Nah, hok ni takutnyo ayat ni. Tuhe sendiri tok tahu, samo telok ore lain nok tahu. Nah. Kalu Tuhe tok royak, tapi dok tahu lah, kenal lah, pasal Tuhe mai royak yo. Tuhe mai royak kito. Nah, royak kato คุณลักษณะแบบนี้ เป็นคนมุนาฟิก ไม่ใช่มุมินที่แท้จริง คุณลักษณะแบบนี้คือคนกาเฟร Nah, hok ni hok kito takut sekali คนกาเฟร yang nok ชัดเจน. Nah, คนกาเฟร ni ชัดเจน ภายนอกภายในเดียวเหมือนกัน นะ ปฏิเสธอย่างเดียว บอกอะไรก็ไม่ฟัง บอกอะไรก็ไม่เอา Tu makno ore kafir kato. Nah, سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. นะ เท่ากัน บอกไม่บอกเหมือนกัน ไม่ apo doh, ไม่ฟัง นะ ไม่เอา Subhanallah, ปฏิเสธอย่างเดียว นะ Suruh semaye tok se, suruh kelubung tok se. Nah, doh. Isle jago ni tok se. Nah, subhanallah. Nah. Ha, tu panggil kafir lagu tu. Doh, คนกาเฟร. Nah, jelas. Kemudian hok yang paling bahayo lagi, ที่อันตรายที่สุด คือกลุ่มที่สอง Nah, iaitu ภายนอก perfect, comel, kelubung, tok haji, tok seh ore. Ngajak ore. Allah, ngajak ore hok ni takut ni. Nah, tok guru. Nah, napok ภายนอก tu napok baik. Nah. La ilaha illallah, takut ni. Nah. Kerano nyakit ni, tuwe sendiri pun tak khabar kato dio tu duk jadi nyakit munafik. Iaitu munafik. Nah, keluar munafik. Auzubillah min zalik. Nah. Tak khabar sapo, ore royak ke dio pun dio ไม่ยอมรับ อีก. Nah, buke tak khabar ธรรมดา dok. Nah, mugo tak dok bendo, tak dok bendo, tak dok piyo nok, hok tak molek ni. Nah. Tapi kito ore Islam, nah, ไม่ยอมรับ แค่ไหน Allahบอก Nah, Allah royak kito satu-satu. Nah, รายละเอียด kato ore munafik ni bab ni, bab ni. Nah, satunyo ภายนอก dio tu, kiro mano piyo dio kecek. Piyo dio kecek. Nah, ha, doh. La ilaha illallah. Piyo dio kecek dale ayat kito ngaji doh baru ni, ชอบสาบาน. Ha, dio ชอบ sungguh kecek denge sungguh. Nah, ha, เวลาพูดอะไรจะให้คนนี้บางไงเชื่อ pado dio. Nah, จูงใจเพื่อจะให้คนนี้บางไงยอมรับที่เขาพูด Nah, dio ko สาบาน ayat dio ni benar. Nah, ha ni ชอบสาบาน ni, ชอบสาบาน bendo hok ore panggil tak patut สาบาน pun สาบาน. Nah, doh, สาบาน jugo. Nah, seperti hok kito ngaji baru ni. Nah, hok kito ngaji baru ni. Ha tu nok royak ulas sikit nah. Ha ni salah satu sifat ore munafik. Nah. Dan banyak-banyak lagi kito ngaji doh. Gapo katik seperti semaye malah-malah. Nah. ละหมาด ขี้เกียจละหมาด. Nah, semaye tebai, ya doh. Allah. Lepah tu kalu dio sedekoh pun, sedekoh denge apo doh? Ha. Boh sedekoh pun sedekoh denge ngepek pulok. Bendo tu. Nah, ha, tu. Nah. Ha, sebab tu kito alang-alang kito sedekoh doh. Dan sapo minto sedekoh, sapo wi pun, buatlah kito denge ikhlas. Nah, kerano hok kito buat, nah, hok kito buat, kalu kito tokse royak molek, kerano tu kato doh, doh. Kalu kito tak dok, قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Kecepe yang baik lebih baik daripado sedekoh yang diikuti denge nyakiti hati pulok. Nah, bui tapi, ha, ngepek. Bui tapi kato pulok sakit hati. Mako, nah, hok ni tak dok wi karo leh. Ha, tu ayat ni ado pado surah Baqarah, nah. อีกคนนี่ไม่ได้ให้อะไร แต่ว่าพูดดี Nah, มาทีหลังนะ ไม่มี วันนี้ไม่มี Nah, insya-Allah, ขออัลลอฮ์ให้ rezeki. Kito doa wi ke dio, พูดดี panggil. Nah, hok ni hok tak dok wi gapo sekaro ni, คนนี้ได้ผลบุญมากกว่าคนที่ให้อีก Nah, mujur ore bui sak ni, mujur-mujur sajo. Nah, sajo. Nah. Sajo, sajo, kalu sajo tak dok buleh gapo, tak apo. Sajo dio munafik pulok. Auzubillah min zalik. Nah, doh. Subhanallah, subhanallah. Sebab tu bagi kito nok wi sapo, nok wi sapo pun jange ngepek, insya-Allah doh. Ha, doh. Wah, doh. Insya-Allah kito ado tu. Doh, ado tu, ado benar nah, doh. Ha. Allahu Akbar, payohnyo doh. Lepah tu kecek banyok karo doh. Kecek supoh pulok doh. Padahal nok taat pado Allah, nah, tak keno supoh. طاعة معروفة. Bendo taat ni ma'rufah. Nah, bendo taat ni biaso ore lain duk wak belako jugo doh. Sahabat Nabi, nah, Nabi sahabat duk wak, tak dok keno supoh, supoh kali. Nah, ha, tu lah. Tapi ore munafik ni, nah, dio supoh. Nah, kito buleh ceh lu doh. Ha, tu Tuhe kato, auzubillah min zalik. Tuhe selamat kami, ya Allah. Nah. Rasul dale ayat seterusnyo doh. Tu kato, أطيعوا الله، قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Lalu Allah Taala pese nasihat kepado ore mereko bahi kecek, bahi bohong, bahi supoh sak ni, katonyo, taatlah kamu pada Allah dan taatlah kamu pada Rasul. Nah, makno tu kijo หน้าที่ kito ni คือภักดีต่อ Allah, ภักดีต่อ Rasul. Nah, kalu kito tokse, tak dok gapo. Rasul pado keno saloh Rasul dok, kalu kito tokse. Nah, maso tu, umat manusio bilo Nabi duk dakwah mereko, mereko tokse. Mako, nah, ado satu kali Nabi beraso sedih jugo. Nabi beraso bimbe, beraso sedih bilo umat dio tokse ni. Nah, tapi Tuhe mari wi กำลังใจ pado Rasulullah kato, tak saloh doh Rasulullah. Bilo ore umat Nabi royak doh, mereko tak terimo ajare Rasul sak ni, mako tak saloh doh Rasul. Nah, فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم. Doh, kalu dio tokse, dio tanggung sendiri. Nah, ha, dio tanggung sendiri. Kalu mereko taat, Ahli taat ye dengar, ฟัง, leko ภักดีต่อ Allah, ha, mereka akan dapat hidayah. Nah, mereka akan dapat hidayah. Kerjo Nabi tak ado lebih dari tu ya. Nah, หน้าที่ของนบี ไม่เกินต่อ dakwah Allah, dakwah ต่อ Allah. Nah, Nabi dakwah doh, lepah tu melato nok wi บังคับ mereko wi jadi berime, buke kerjo Nabi, ไม่ใช่หน้าที่ของนบี lah. Nah, บังคับ wi jadi berime ni ไม่ใช่ lah. Nah, Nabi hanyo sapa ya. Nah, royak ya. Ha, begitulah kerjo Rasul dan kerjo pendakwah-pendakwah di setiap zaman. Nah, ใครเป็น มีหน้าที่หลัก dale kerjo dakwah kito sendiri ni pun, kito royak ko ore. Ado apo panggil bilo kito royak ko ore ni, tame kito ni harak dok? Royak ko anok kito, royak ko saing kito, kito pun harak. Nah, lepah tu baru kito harak, harak demo tak serupo nge demo kito harak dok. Demo tak buak kito harak, malah ngaju lu. Malah royak dok wak, royak pun tak buak. Nah, doh. Doh, doh. Nah, kito keno royak sokmo. Kerano kerjo kito royak tu. หน้าที่เราแค่บอกเตือน ตักเตือน นี่หน้าที่ของเรา meh. Ha, jange ngaju. Nah. Yo, ingak dok Nabi Yunus masuk make di ike tu? Sebab apo Nabi Yunus make di ike? Ha, doh. Yo ngaju tu. Ha, ngaju tu. Malah doh. Gi duduklah puok mu. Doh, doh, doh. Ha, doh, duduklah puok mu. Aku royak doh. Nanti lepah 3 hari ni, Tuhe nok bagi balo. Doh. Ngaju tak ado habih kerjo panggil. Nah. Bab ni kito banyok ngaju doh. Ngaju nge anok malah royak, malah ngajok doh, royak apo kali doh. Nah. Mano kato kito ni keno ajak sokmo doh. Ajak sokmo doh. Subhanallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Nah. Habihlah, lepah tu mano kato ความแตกต่างระหว่างชาวมุนาฟิกdengan ore mukmin. Nah, ore munafik nge ore mukmin. Nah. Subhanallah. Ore munafik ni, ore gapo ore munafik ni? ภายนอก dio Islam. Nah, ภายนอก dio tu Islam 100% apo. Nah, tapi hok yo punonyo ภายใน dio tu. Nah, hati dio tu. Nah, akidoh dio, akhlak dio tu. Nah. Tapi bilo yo punoh dale, dio kejak tak มีสัญญาณออกมา Nah, ha, มีสัญญาณออกมา Nah. Subhanallah. Kito keno tahu hok tu doh. Kato tando munafik ni ado berapo, nah, ado gapo gati. Nah. Kemudian ayat seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala mengajar kita pula dalam ayat ni, Allah janji pada ore berime. Nah, dale ayat ni Allah kato Tuhe berjanji kepado ore berime. Gapo Tuhe janji nok wi kepado ore berime? Allah Tuhe. Nah. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Nah, dengar ayat ni molek kito. Nah, kito jadi ni ข่าวดีจาก Allah. Nah, สัญญาจาก Allah, janji daripado Allah Subhanahu Wa Taala สำหรับคนมุอ์มิน สำหรับคนที่ศรัทธา Nah, gapo ore berime? Nah, Tuhe janji gapo? Allah menjanjikan orang-orang yang beriman dan beramal soleh di antara kamu, hai Muhammad, hai umat Muhammad. Ni, nah, nge Nabi Muhammad sendiri dan ore-ore berime semuo umat Nabi Muhammad ni. Ha, gapo Tuhe janji? สัญญา gapo? Iaitu sapo berime pado Allah dan buat amal soleh. Syaratnyo ado ime, buat amal soleh. มีหลักการศรัทธา Lepah tu ปฏิบัติความดี Nah, buat amal soleh. Sapo ado duo perkaro ni, Allah janji gano? ليستخلفنهم في الأرض. Allahu Akbar. Nah, takbir buat kito ayat ni. Nah. ليستخلفنهم في الأرض. Bahawa ia ini Allah akan menjadikan mereka khalifah-khalifah yang memegang kuasa pemerintahan di bumi. Ha. Doh, ayat ni kito tengok, pah hari ni ทำไม ah? Ore Islam อยู่ใต้อำนาจของกาเฟร. Mano dale negeri dunio hari ni ore Islam jadi meretoh? Eh? Dok meretoh negeri sendiri. Ado dok apo negeri bile, ra bile? ไม่ค่อยมี Nah, น้อยมาก Nah. Kalu ado apo kan Malaysia apo? Nah. Malaysia Islam gak doh? Meretoh negeri Islam gak. Tapi เอาระบบของอิสลามมาใช้ไหม Indo. Doh. Baru ni Brunei. Brunei dok pisoh dok buat lah ni. Brunei กำลัง panggil พยายามจะทำ เอากฎหมายของอิสลามมาใช้นะ ถูกต่อต้าน Sapo ต่อต้าน? Dah. Pok jai kito, Amerika diri nah. Amerika, semuo อังกฤษ, Europe gapo pakak ต่อต้าน belako. Nah, boikot. Boikot, tokse gi di tepak โรงแรม hok Brunei gapo. ทำไม ทำไม Buat apo tokse? Ke Brunei จะใช้อิสลาม Nah, จะใช้กฎหมายอิสลาม Tokse ระบบ demokrasi, komunis gapo puok ni nah, ทุนนิยม gapo puok ni nah. ไม่ใช่ hok tu doh. Nah. Tapi hari ni tokse bose. Nah, hari ni kito, ayat hari ni buat apo buleh kito napok hari ni kato, ore Isle hari ni, hakikat hari ni, ore Isle ส่วนมาก อยู่ใต้การปกครองของระบบคนกาเฟร Nah, hok Tuhe janji kato nok wi kito, nok tulung ore berime. Nah, sapo berime nok buat amal saleh, Tuhe janji ke? Tuhe janji kato, ليستخلفنهم. Allah akan menjadi, Ia akan menjadikan mereka khalifah-khalifah yang memegang kuasa pemerintah di bumi. Tuhe nok jadi ore Isle buleh meretoh bumi. Nah. Ayat ni bibik ingat dok, ayat ni 1000 tahun lepah doh ni. Dah, ayat maso Isle mari ni. Mako hari ni tengok. Sungguh ayat ni dah. Lepah pado tu Nabi mula ceritonyo, kisohnyo sungguh nah. Maso dulu Nabi kito เริ่ม cak di Mekoh dulu. Nah. เริ่ม Isle sore diri Nabi. Lepah tu masuk Isle Khadijah, Abu Bakar, Ali. Lepah tu ko sikit, ko rama, ko rama, ko rama. Nah, 13 tahun Nabi duk dakwah di Mekah, 13 tahun. Denge mace-mace ujie, mace-mace susoh, nah, ore Isle keno. Nah, keno hijroh gi di Ethiopia, tok leh duk dale Mekah tu ore Isle keno ทุกข์ทรมาน ke kafe. Nah, akhirnyo Nabi suruh, diperintah oleh Allah Taala suruh hijroh gi Madinah. Nah, 13 tahun duk susoh, nah, ore Isle kito duk ทุกข์ทรมาน. Lepah dah tu Tuhe duk tulung ni. Nah, tulung balik ore berime, buleh gi di, bersapa gi duk di Madinah tu, Tuhe wi jadi Isle buleh jadi meretoh. Nah, buleh buat daulah. Nah, buleh ปกครอง sendiri. Nah, ปกครอง sendiri. Nah. Mari ปกครอง di Madinah. Nah, dah. Ha tu mulo-mulo sekali lah ayat ni lah, ayat ni kito tengok, asal tengok lah ni, ayat ni ayat dulu ni. Maso lepah maso Nabi dulu ialah Tuhe janji ni benar sungguh. Bilo Nabi mai beralih gi duk Madinah, mako ore Isle kito buleh meretoh, bangun sebuah daulah. Nah, bangun sebuah negeri Isle. Nah, ore kafe duk bawoh meretoh, ore Yahudi, ore Kristian semuo duk bawoh meretoh Isle. Nah, sebab tu bo ore kafe hok takut kepado hok tokse masuk Isle sendiri pun bilo napok tu Isle, nah, ado taring gak weh Isle ni. Nah, bahkan jugo ado อำนาจ jugo. Hok tu masuk Isle, puok munafik masuk Isle tu. Puok munafik masuk Isle tu kerano dio ado ผลประโยชน์ gitu yo. Nah, takut kato masuk Isle, takut dio membunuh. Dio buke masuk Isle denge จริงใจ dok. Masuk Isle denge บริสุทธิ์ใจ dok. Nah, sebab tu duk jadi gitu tu. Nah. Sebab tu kito hari ni pun meme tu. Kito masuk Isle gapo tu hari ni. Nah, Isle kito gapo tu hari ni. Nah. Mako hari ni bilo lagu tu, lepah pado tu, lepah pado Nabi 10 tahun Nabi duk meretoh di Mekah. Dah. Isle kito meretoh Mekah. Maso tu sapa akhirnyo turun ayat kato, ayat إذا جاء نصر الله والفتح. Dah. Tuhe janji kato bilo datangnyo pertolonge Allah dan kemenange, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, mako napoklah manusio masuk Isle berpuok-puok. Dah. 10 tahun, 23 tahun Isle mari. Nah, akhirnyo pakat masuk Isle berduyun-duyun. Nah, masuk Isle daripado dulunyo Isle ditentang, dilawe oleh segalo manusio maso tu. Kerano meme tok kena Isle gapo. Nah, beberapa 23 tahun Isle, Tuhe wi kemenange pado umat Isle. Nah, Nabi berapa, 23 tahun Nabi wafat. Nah, Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, diganti pulo denge khalifah pulo. Nah, khalifah Ar-Rasul iaitu Abu Bakar nok jadi, apo dah? Apo, khalifah. Nah, lepah Abu Bakar, Umar. Umar, Usman, Ali. Nah, meretoh pulo maso tu pulo. Nah, panggil maso Khalifah Ar-Rasyidin tu. Nah. Ha, situ pun panggil ยุคทอง. Nah, ยุคทอง ของ Islam. Sapa Nabi buleh sere, ore Islam kito buleh sere negeri, buleh negeri Syam, buleh negeri Mesir, buleh gi sere negeri Iran maso tu. Nah, sebar, buko sebar. Nah, sebar. Asalnyo mari pado mulo di Mekah. Bina nak itu je tu lah. Mula di Mekah, Islam bertapak mula di Mekah, lepas tu mari sebar di Madinah, lepas pada tu 23 tahun sebar sapa di Syam, di Mesir, di keliling tu deh, di Iran, di mano sapa akhirnyo mari maso Daulah Uthmaniyah, buleh meretoh sapa, Islam apa panggil, gi sapa ke Maghribi, sapa Morocco, nah, sapa ke Afrika, sapa ke Europe, Spain, ke apo. Nah, ha tu makno kato janji hok Tuhe janji dale ayat ni benar. Nah, benar. Tapi hok Tuhe janji ni wi sapo? สัญญา ni สำหรับคนที่มีอีมาน ศรัทธาจริงๆ buke kato ศรัทธา di mulut. Nah, وعملوا الصالحات. Nah, wak pado ore wak amal soleh. Dale ayat ni Tuhe tunjuk sungguh. Nah, kato Tuhe buat wi pado ore beriman sungguh. Nah. Subhanallah. Ha itulah. Ha, dio kato, ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Allah, tak ado mustahil. Nah, hari ni pun wak apo Tuhe tak wi อำนาจ kepado ore Islam? Pasal ore Islam tidak betul-betul beriman sebagaimana imannya Rasul dan sahabat Nabi. Nah, sahabat Nabi radhiyallahu anhum. Kito keno nak kelik pado situ. Sapo nak kembalikan kuaso Islam, keno kembali kepado ajare Al-Quran sungguh. กลับไปสู่คำสั่งสอน คำสั่งสอน Al-Quran sungguh. Nah, kelik pado ajare Islam sungguh, hok แท้จริง, hok original, buke hok pelong kito lah ni dok. Nah, hari ni kito baru duk, apa panggil, baru duk mari duk detox Islam hok bendo-bendo pelong dale hati kito tu. Nah, tapi payohlah maso tu. Nah, kito sendiri pun tak tahu kato gapo ado bendo pelong dale hati kito ni. Nah, duk raso Islam bercakap dah. Ha, dah. Selagi mano ado Islam tak sejati lah hati kito, iman tak sebenar, mako pertolongan Allah tak ado. Nah, tak ado. إن تنصروا الله ينصركم. Tuhe janji dah. Banyak ayat-ayat Tuhe kato nak tolong ore beriman. Nah, tapi wak apo Tuhe tak tolong lagi lah ni? Ado tu saloh lek kito tu. Nah. Pasal janji Tuhe ni akan tetap, tak ado lisuh. Tak ado ยกเลิก ayat ni. Bagaimano Tuhe wi dah kepado umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Nah, كما استخلف الذين من قبلهم. Bagaimano Allah Taala telah jadikan orang-orang sebelum mereka khalifah-khalifah yang berkuasa. Ha, sapo dio? Zaman umat Nabi dulu. Nah, maso Nabi Sulaiman, maso Nabi Daud, maso Nabi tu semuo. Nah, ha, ado lagi kisah-kisah sapa lah ni. Nah, وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Dan Allah janji lagi, katanya, dan Ia akan menguatkan dan mengembangkan agama mereka, ini agama Islam yang telah diredainya untuk mereka. Allah Tuhe. Nah, sapo beriman, kepado ore beriman dan wak amal soleh. Nak buleh kito meretoh dunio ore Islam ni. Nah, bagaimano Tuhe buat dah. Maka jelasnyo hari ni Islam buleh meretoh Islam, buleh sebar Islam sapa Cino. Nah, sapa negeri kito. Dale maso 300 tahun tu, mulo-mulo tu, 3 tahun, ore panggil ยุคทองของอิสลาม. Nah, ha, pasal umat maso tu dio จริงๆ sungguh. Nah, ambik ajare Islam sungguh มาใช้ dale hidup dio sungguh. Ha, tapi dio bilo Islam kito mulo ถูกหลอก dengan dunio, dah. Tipu dengan dunio, tipu dengan วัตถุนิยม. คน Islam ได้ panggil ถูกวัตถุนิยมครอบงำ. Nah, ha, situlah manusio pun jadi ลดลง. Ore beriman, power ore Islam, อำนาจ ore Islam tu apo? Kure lah, kure. Nah, ha, dah. Hari ni kito, ya, sahih situ. Nah. Bagaimana Ia telah menjadikan orang-orang sebelum mereka khalifah yang berkuasa. Ha, Tuhe janji wi tu jugo. Nah, dan Ia Allah akan menguatkan dan mengembangkan agama mereka, agama Islam yang telah diredainya untuk mereka. Islam adalah satu agama yang Allah Taala redha. Nah, Tuhe kato, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Hari ni ko telah sempurna dah Islam sebagai agama kamu. Nah, apa dah? Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Hari ni aku telah sempurna dah agama bagi kamu. Apa dah? Wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku telah sempurna dah atas kamu nikmat aku, dia kata. Wa raditu lakumul Islam dinan. Dan aku redha dah bagi kamu semua ni Islam sebagai agama kamu. Tuhan, ugamo Islam, ugamo Allah. Nah. Maka Tuhan nak tolong jadi kuat kembali ugamo Islam kita ni yang telah diredainya untuk mereka. Walaupun hari ni kita tengok musuh Islam banyak. Nah, musuh Islam banyak hari ni. Nah. Sehari duo ni kita tengok dalam bulan Muharram ni, kita tengok rasa Syiah. Rasa Syiah banyak pak kita ni duk sebar masuk dah. Hari ni dunia hari ni duk berlawan dengan Syiah. Orang Yahudi tak payah duk balas dah dengan orang Yahudi, orang Kristian, orang musuh lah, tak kena mari duk bunuh dah orang Islam. Sebab dia ada dah, apa dah, ลูกน้อง dia, iaitu orang Syiah. Dia ใช้คนชีอะห์นั่นแหละเป็นศัตรูจาก mai bunuh orang pasal sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang nak pada sunnah Nabi ni. Nah, tapi hari ni sayangnya kita tak kenal Syiah. Tapi เรานี่ยังไม่รู้จัก Syiah. เพราะว่าภายนอกนี่ Syiah นี่เหมือนกับเราทั่วไป Nah, orang nak pada Allah, nak pada syurga Tuhan, nak pada Nabi, nak pada, nah. Allahu Akbar. Nah, dah kita kena ngaji juga nampaknya dah. Lepas tu kita bimbang kalinya, Syiah ni seteru dia. Seteru แรกๆ seteru อันดับหนึ่ง ศัตรูอันดับหนึ่ง ของ Syiah ใคร ใครรู้บ้าง Siapa tahu tak? ศัตรูอันดับหนึ่งของ Syiah siapa dia? Orang turut sunnah Nabi. Tu ศัตรูอันดับหนึ่งของ Syiah. Nah, orang duk cara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia panggil apa? Puak Wahabi. Kalau kat Europe dia panggil puak Wahabi. Kalau puak Wahabi seteru benar Syiah. Sebab dia kata Wahabi ni orang duk serupa Nabi. Tak sir buat bid'ah, tak sir syirik. Maka seteru pada orang Syiah. Nah. Dia pandai dia mek seteru dia. Nah. Ha tu yang kita tak tahu lagi. Apa dunia duk jadi, tak tahu lagi kita. Nah, hari ni duk jadi kok Iraq, kok mana, kok ini pun ระวัง สงครามระหว่าง Syiah dengan Sunnah. Nah, hari ni kita tengok berita di mula serai di, ya sebenarnya dalam Saudi, dalam Arab ni ada Syiah belaka. Nah, orang Arab tu lah juga. Nah, orang Arab, orang agama Islam nampak zahir tu. Nah, ha ni musuh bulu, apa panggil musuh bulu air. Nah, musuh dalam kain selimut. Nah, musuh sama sendiri. Bah kalau dia Islam sungguh, kerana bunuh orang Islam? Kita tengok. Nah, apa dia bunuh Islam? Ha, hari ni kita kena-kena dia. Nah, kita tengok orang Syiah, kalau dia kaum Syiah ni, nah, dia kasih, nah, dia kasih kepada melebihi, apa, puja Nabi Husain, nah. Kita pun kasih ke Husain, tapi bukan serupa lagu tu lah. Nah, kasih serupa dengan kadar tadi ada anak cucu Rasulullah. Tapi bukan suruh puja serupa ngan Tuhan kita dak. Nah, ha ni silap dia nah. Oh ya Allah. Nah. Hari ni kita tengok dah. Kuasa hari ni tengok dunia ni duk jadi, dia hari ni duk musing hari ni tu. Nah, lagi kok tu dah. Nah, nak tubik Imam Mahdi. Nah. Imam Mahdi. Di Mesir, di kok negeri Arab ni, Allah, Tuhan lah punya tahu dah. Duk bunuh satu keluarga, satu hok keluarga dia pilih hok bunuh tu, keluarga hok sunnah, hok เคร่งครัด dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang Arab ni kita tengok kalau kita hidup dengan puak dia, Masya Allah, orang faham Islam sungguh. Nah, tapi kita duk apa gambar bak kita, gambar orang Arab tak faham Islam. Nah, tak faham Islam. Nah, sebab tu hari kita, apa panggil, tak harap dah, tak harap mana ke dia. Jadi punuh nama orang Arab dengan sebab kita tengok hok tak molek ni. Nah. Tapi kita tengok hok molek belana lagi hok dia tu. Molek banyak lagi hok dia. Nah. Tapi hari ni siapa duk buat? Nah, siapa duk bunuh mereka? Tapi sini ayat ni Allah Taala janji pada kita sebagai ข่าวดี kepada kita orang beriman. Nah, satunya layastakhlifannahum fil ard. Kami tetap akan menolong mereka menjadi khalifah yang memegang kuasa memerintah di bumi. Yang keduanya, Tuhan nak tolong jadi kuat kuasa semula, wi kembali agama Islam. Sebab tu kita tengok Islam masa Nabi boleh sebar sapa rata-rata. Nah, rata-rata lepas pada Nabi, lepas pada sahabat, Europe sekerak mula jadi Islam tu. Nah, Itali, Spain, gapo, Islam saja tu. Dulu tu. Nah, dah. Subhanallah. Sebab tu lah dia kesan-kesan ada, kesan-kesan Islam ada. Nah, Puok sobak-sobak di Cyprus, di negeri Cyprus di tengoh-tengoh lauk tu, Isle hajo. Nah, puok sobak hajo, kubur sobak hajo. Nah, kalu tengok jejak Rasul panggil dale talitik jejak Rasul tu. Nah. Ha, tengok bagi lagi dah. Wa layubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Allah, ayak ni Tuhe wak sungguh pado ore Isle dulu. Nah, yang ketigonyo Tuhe khaudi kepado ore berime, Tuhe nok tulung, nah, kuat kuaso semulo dan Ia jugo akan menggantikan bagi mereko keamanan serto mereko mengalami ketakutan dari ancaman musuh. Nah, ore dulu ore Isle ko belum pado Isle kuat kuaso semulo dulu, ore Isle duk bawoh takut, tok aman dah. Kok ni bunuh demo. Nah, mako Tuhe janji kato bilo Isle kuaso semulo, Tuhe nok gati jadi lepah ado takut tu aman semulo. Nah, aman semulo. Allahu Akbar. Memangnyo sejaroh telah catak dale sejaroh doh. Nah, dulu negeri di mano sajo negeri yang dimeretoh oleh Isle, selamak. Nah, takdok musuh, takdok dok biak, takdok ore panggil corruption, takdok gapo, semuo duk jadi loni takdok maso tu. Nah, kito raso nok duduk yo. Nah, raso nok kecak yo raso Isle sungguh ni. Nah, lagu mano? Allahu Akbar. Subhanallah. Iaitu ya'budunani la yusyrikuna bi syai'a. Mereka terus beribadat kepada Aku dengan tidak persekutukan, tidak syirik dengan Aku sesuatu yang lain dengan Aku. Ha, itulah hidup selamak hok Tuhe nok wi kito. Nah, jange semboh Allah satu, jange syirik nge Allah. Pah hari ni, bendo hok Tuhe kecek hari ni, ado dok pak kito dale ale loni? Nah, satu maso dulu, ado sungguh ni. Nah, umak-umak manusio pakak semboh Allah satu, tokoh-tokoh ado di Mekoh habih, takdok syirik. Nah, dale ke negeri di Farsi, di Mesir, di mano, gapo, pakak duk mujo, gapo tu, hapuh pelicik. Sebab itulah Tuhe gati mereko denge takut, denge aman pulo. Nah, gati, selamak pulo. Nah, tapi hari ni pado takut mulo pulo hari ni. Dunio ni takut mulo pulo. Nah, susoh mulo pulo. Ore Isle ditindas, diancam, diwak zalim oleh mace-mace manusio. Sebab kito Isle tingga sak ni, tok wak ibadat kepado Allah dan pakak syirik nge Tuhe. Tuhe pun, nah, hata balo-balo bencano semulo-mulo mari pulo. Nah, tapi sebaliknyo kalu kito takdok sak ni, nah, mace mano ayak ni Tuhe janji doh. Nah, tigo perkaro Tuhe janji, sapo berime dan wak amal soleh, iaitu Tuhe nok jadi kito ore Isle buleh meretoh negeri semulo, dunio ni semulo, lepah tu Tuhe nok wi kuat kuaso pado buleh seba Isle semulo, Tuhe nok gati hok takut-takut, hok bose-bose, bime-bime loni ake jadi tene aman semulo. Nah, tapi syaratnyo, ya'budunani wa la yusyrikuna bi syai'a. Mereko semboh Aku sore yo, kato, jange syirik nge Aku sikik pun. Ha, itulah. Pah buleh wak dok kito hari ni? Hok ni duk kito duk wak acara loni ni. Mako takdok ajare nok aja manusio semboh Allah satu dan tokse syirik nge Allah ni. Quran eso yang buleh aja kito. Nah, adopun ajare lain tok terjamin. Nah, tok jamin nok tulung, nok panggil, nok hapuh syirik dale hati kito ni. Nah, duk cayo pado Allah pun, duk cayo bomo tu, bomo ni lagi. Nah, modu, modal gapo lagi. Nah, bendo tu tok habih. Nah, duk cayo pado taka-taka, jampi-jampi. Nah, bendo tu ado dale masyarakat kito hari ni. Nah, bahke apo tok guru sendiri dio wak kijo bendo ni. Nah, mako selamo tu, selamo ado syirik, Tuhe tok tulung ore berime. Nah, Tuhe tok tulung manusio atah dunio ni. Nah, sebab tu balo bencano banyok hari ni tu napok lah. Nah, kato sebab tu lah. Nah, mako asasnyo, wa man kafara ba'da dzalika fa ulaika humul fasiqun. Allah, takut ayak ni. Nah, dan siapo, ingatlah siapo yang kufur ingkar sesudah itu, lepah pado ni, lepah doh Tuhe royak doh, duk kufur ingkar lagi, nah, tokse lagi, mako mereko itulah ore-ore yang fasik. Nah, ore fasik. Fasik makno ore derhako Tuhe. Nah, ore derhako Tuhe. Pah derhako Tuhe apo jadi pado derhako Tuhe? Hok duk berlaku jadi huru-haro loni takdok kilai ni. Nah, kerano kefasikan manusio. Nah, kerano manusio duk derhako Tuhe, nge penyakik mace-mace, denge susoh rezeki, susoh duduk, tok aman, nok gi laye rumoh pun tok selamak kito hari ni. Nah, itulah kito duk baco dale suroh gapo? Suroh Li-ila tu yo. Nah, tu kato, suroh Li-ila fi Quraisy tu. Nah, bilo kito duk nge Tuhe sungguh, pakak duk nge Tuhe sungguh, Falya'budu rabb hadzal bait. Nah, hendaklah mereka itu sembah Tuhan Baitullah ni. Alladzi at'amahum min ju'. Yang dialah wi makan kamu daripada lapar. Wa amanahum min khauf. Dan wi aman, wi selamat mereka daripada takut-takut. Tapi hari ni aman tak ado. Nah, takut waktu kok ni pun takut nak gi. Nah, tak selamat. Rezeki pun payah. Padahal bukan tak ado. Benda tu ado, tapi payah makan, payah tu, payah ni. Nah, kih mano bibu, kih mano? Sebab apo? Nah, sebab kerana kita tak sembah Allah satu. Itulah. Maka ini kembalilah kita kepada Allah satu. Sembahlah kita pada Allah satu, sebagaimana kita nak mengaku lah Fatihah kita tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk ngaku dah mulut, tapi ngaku tak reti ni tak ado. Nah, ngaku bab tak reti. Nah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Padamu sajalah Tuhan kami sembah. Padamu sajalah Tuhan kami minta tolong. Nah, ya kita duk adi punoh tu pak minta tolong tu. Nah, dah. Duk siri duk adi gerecoh-gerecoh masuk jatuh parit pak minta tolong tu. Nah, dah. Semaye ngan Tuhan tapi pi minta tolong kok lain pulo. Nah, Allahu Akbar. Banyak kita boleh kecek benda lagu ni. Nah, ha ni ayat hak kita ngaji ni ibu. Subhanallah, subhanallah. Marilah kita kembali kepada kita, marilah kita beriman pada Allah satu, pakat wak amal soleh. Insya-Allah, tiga perkara Tuhan janji pada kita saat ni, Tuhan akan wi kepada kita pula sebagaimana Tuhan wi kepada rasul-rasul dulu dan sahabat-sahabat dan tabi'in-tabi'in dulu. Insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah. Nah. Dan selagi kerja kita ni ialah pakat mai kita pakat berdakwah, nah, pakat seru manusia, pakat ajak manusia kepada ngaji Quran, insya-Allah. Dan bila pakat ngaji Quran, maka insya-Allah kita akan reti ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Dok jadinya hari ni kita tak ngaji Quran. Nah, tak ngaji Quran. Ha, tu dah. Hari ni Mi nak cukup sekadar tu dulu dan Mi rasa nak เปลี่ยน บรรยากาศ sikit hari ni. Nah, kita ada รายการพิเศษ hari ni, hak kesihatan kita orang perempuan. Nah, hak cakap patut dengar juga. Nah, kesihatan kita orang perempuan, lagu mana di segi manga banyak dah hari ni kecek ha, ada cepat penyakit-penyakit gapo ni. Nah, Mi minta akak wi dengar sikit lalu setengah je. Nah, dah. Lepas tu nak serah, Mi nak sudah sekadar ni dulu. Nah, lepas tu nak serah majlis ni kepada orang nak kecek hak kesihatan gini. Nah, iaitu Kak Da. Nah, dah. Jemput majlis ni pada Kak Da. Nah, tolong kata. Allah, terima kasih pada hak kita pakat kerjasama, insya-Allah. Dah tak ada rugi kita dengar ini pun tak ada rugi. Nah, dah. Wallahu alam. Dah.